Tamile Navy, Tava, Tamile Lele, Tava. Cô đang rồi. Cô đang đâu mà này. La đi. Aku yang kau mah, tapi aku ini jadi, alung le, terini mah, online mah tu orang be, Generation Z, no, tu kiri Generation Z, lalu tu kah, wina mau je CDM, wina mau je, hala, yang betul ni, yang cuek, no, yang betul ni, yang cuek, lalu tu kah nyawa yang sini nak cuek ni, balu le. Nhà mình xưa này thôi là này tam bốn này thì chắc. Nhưng mà sao nói gì nhà xưa này xí vào đi, cái nhà của tiền nhà vào đó mẹ. Sitarega amengo sare. Doki dure basaya mle. Tilai. Satnaka tunai Lama bima tonga ledre. Yamwe lega tonga liye. Niye name ngagu pyoba. Niye ate ngagu pyoba. Magaro, Triasia Mo, the low Naki is the less Sura. Your Budon, Malova. The way! Democracy, Yashi, yay! Democracy, Yashi, yay! Anarchist, take care, yay! Anarchist, take care, yay! Hilo tweet your Nazi counter. Take away Korean Nandido. Rennanego ngaye kare. Chautai moma. Mekko ngaye kare. Nayamboma. Mekatango ngaye kare. Tongin boma. Melai sagu ngaye kare. Hey! Sitarega amengo sare. Doki dure basaya mle. Kuma dia wan tilai sahe. Nama bega nyepe nui kwe. Do tue yi ne shi la ye.
Lama Vega Yapin Request. Two three in Shishi La Yet. Kila Taipuyama. Lama Vega Yapin Request. Two three in Shila Yet. Hey, somebody got a mango salad. Let me know Sheila Jari. Sitari got a mango salad. Let me know Sheila Jari. Bojo Lambo, Osan Lambo. Sule Lambo, Panso Lambo. Sikaran di Satan Dware. Oh ho! Ye, Papioane. Goodbye. None alone dabo, men alone dabo. Don't alone dabo, men alone dabo. Think that the name Dware. None alone dabo, men alone dabo. Don't alone dabo, men alone dabo. Think that the name Dware. Oh ho! Ye, goodbye. Magaro, Triasiamu. Below Nagini the Lesula. Yobudo, Mulu. The way! Democracy, Yashi, yay! Democracy, Yashi, yay! Anarchist, take care, yay! Anarchist, take care, yay! Year Kurobi, a song a tea, Chito Mui. Tamado, Darodi, Tanki, a song a tea, Machikeja. Hey, Tana Johnny, say like Java. Hey, Tana Johnny, say like Java. Let's go Java. Tana Johnny, like Java. Anaga go to Java. Tana Johnny, like Java. Democracy to down Java. Sitari Mango Sare. Toki Dure Basaya Male. Sitari Mango Sare. Yepi Luega Sheila Jane. Yepi Luega Sheila Jane. Sitari Yeko Sare. Sitari Yeko Sare. Sitari Yeko Sare. Sitari Mango Sare. Sitari Yeko Sare. Hey, Sitari Mango Sare. Sitari Yeko Sare. Toki Dure Basaya Male. Renabo Kenya Look Viva. Thank you, Mr. Guang Wei, for awesome speech and chanting. At this time, we're gonna listen another speech from Mr. Audi. Let's give him a round of applause. First of all, I would like to thank special guests who participate with us to protest military coup in Myanmar. Please, let me speak in Burmese, just 2 minutes. ကျွန်တော်ဗမာလိုအနေငယ်ပဲပြောမယ်အေးလေဆိုတော့
ကျွန်တော်ရင်ထဲမှာပြောချင်တာအများကြီးရှိတယ်ဒါမဲ့ကျွန်တော်မနေ့ပဲပြောအောင်ကြိုးစားမယ်များပြောကျွန်တော်ဒီနေ့ဒီမှာရက်တာက1988စီးလေလို့အရေးတော်ပုံမှာကျွန်တော်ပါဝင်ပြီးတော့စီမင်းပေါ်မှာဟောတာကျွန်တော်တရိရတယ်ဒီမှာဘလိုဝဲကြည့်ကျွန်တော်တို့အောင်ခွင့်ပေးတဲ့ဒီမှာ grand rapid မှာသင်ပါတဲ့ကော်မတီဒီပေါ်မှာအများကြီးကျေးဇူးတင်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်အရင်ပြောလိုပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ဘာတက်လာကြတယ်လဲဒုက္ခရတယ်လေပြန်တဲ့လူအားပေးဖို့မဟုတ်လားဟုတ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဘာဖြစ်လို့ဒီနိုင်ငံခြားမှာရောက်ကြတယ်လဲဒုက္ခရတယ်စစ်ဆိုရတော့မဟုတ်လားဟုတ်ပါဘူးအဲဒီလိုမျိုးကျွန်တော်တို့နိုင်ငံကလူတွေဒီဘက်ပြန်ရောက်သိရှင်သလားမရောက်သေးဘူးမဟုတ်လားဟုတ်တယ်အဲတော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာနိုင်ငံခြားမှာရောက်ကြပြီပဲကျွန်တော်တို့မနေရတော့ဒီမှာဘမပြေမှာခုစနာပြနေတဲ့သူတွေအတူကျွန်တော်တို့ရက်တည်ပြီးတော့ဒီမှာစနိုးဒီချာထဲမှာကျွန်တော်တို့ဟောနေတယ်ဆိုတာဘမပြလူတွေအားလုံးဒီမှာကျွန်တော် live တဲ့နေရာကနေသူတို့ကြည့်လိုက်မယ်အဲဒီတော့ကျွန်တော်တို့ဒီအားနဲ့မလုပ်ကြမလဲကျွန်တော်တို့အားပေးကြမှာမဟုတ်လားဟုတ်ပါတယ်အဲဒီဆိုတော့ကျွန်တော်တိုင်းသားတယောက်ပါချင်းမျိုးသားတယောက်ပါအဲဒီတော့ကျွန်တော်ဘမပြဆက်အနာသိတဲ့ဟာကိုကြာချင်းမဲ့ကျွန်တော်မနေနိုင်တော့ဘူးကျွန်တော်တွေ့ရစူပေါ်လာတယ်အဲဒီတော့ကျွန်တော်ဆံပြပြတဲ့နေရာကိုလိုက်ရှာတဲ့အခါမှာကျွန်တော် grand battle creek မှာတွေ့တော့ကျွန်တော်အယံဝမ်းတာတယ်ဒုတိယနေ့မှာကျွန်တော်ဒီမှာပြန်ရောက်တယ်အယံဝမ်းတာတယ်အဲဒီတော့ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံဖက်ကိုကြည့်တဲ့အခါမှာသူတို့ရဲ့တိုင်းသားရပူပေါင်းဆောင်ရွက်မှုကိုကြည့်တဲ့အခါမှာပထမတရနေ့မှာကျွန်တော်အားမရခဲ့ဘူးဒါပေမဲ့မနေ့ကကြည့်လိုက်တော့ကျွန်တော်တို့တိုင်းသားပေါင်းစုကအားပေးတာဆန္ဒပြတာတွေ့ရတဲ့အခါကျတော့ကျွန်တော်တို့တိုင်းသားတွေလည်းအယံဝမ်းတာတယ်မဟုတ်ဘူးလားတိုင်းသားတွေဒီမှာရောက်တဲ့လူတွေဟုတ်တယ်အဲ့ဒါတော့မကောက်ဘူးကျွန်တော်တို့လည်းပဲရှစ်လမ်းလုံးအရေးတော်ပို့ပြီးအစိုးရကအဲ့ဒီစစ်အုပ်စုအာဏာသိမ်းတဲ့ခါမှာတိုးထဲမှာရောက်သွားတယ်လက်နဲ့ကင်ပြီးတော့တိုးထန်ခဲ့တယ်အဲ့ဒီတော့ဒီကနေ့ဒီချိန်မှာလည်းပဲကျွန်တော်တို့ပြန်ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ရှစ်လမ်းလုံးအရေးတော်ပုံမှာကျွန်တော်တို့နောက်ဖက်မှာဘယ်သူမှမရှိဘူးကျွန်တော်တို့တောင်းတတဲ့ပဲနောက်မှပြည်သူတွေပါဝင်လာတာအခုတော့တိုင်းသားလက်နဲ့ကိုင်နေရကျွန်တော်တို့ပြည်သူတွေအားပေးတယ်မကြောက်နဲ့ရေရီယာတပ်ပြီးလို့ရှင်ကျွန်တော်တို့ပါလဲဆိုတာ KNU လည်းပဲဖြစ် SS လည်းပဲဖြစ်တိုင်းတပ်ပေါင်းစုဟာအားလုံးအားပေးတာကြားတယ်မဟုတ်လားချင်းမျိုးတပ်တောက်ကလည်းသူတို့ promise ပေးတယ်မဟုတ်လားဟုတ်ပါဘူးအဲ့ဒီတော့မမပြီးတော့ခဏပြနေတဲ့တိုင်းသားအားလုံးစိတ်မချနဲ့ဆက်လက်ပြီးတော့ဘာလို့ရမလဲတိုက်ပွဲဝင်ရမယ်ဆက်လက်ပြီးတိုက်ပွဲဝင်ရမယ်အဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဗမာပြည်အခုဆန္ဒပြတာဆန္ဒရရှိပြီမဟုတ်လားဟုတ်ကဲ့ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ဗမာပြည်စိတ်ဓာတ်ကျသလားမကြောက်ဘူးမကြောက်ဘာကြောင့်စိတ်ဓာတ်မကျလားဆိုတော့နိုင်ငံတိုင်းမှာရောက်နေတဲ့လူတွေကအခုလို့မြုပ်တိုင်းမှာဆန္ဒပြနေမဟုတ်လားအဲ့ဒါကြောင့်သူတို့လည်းစိတ်ဓာတ်မကျဘူးအဲ့ဒါကြောင့်သူတို့လည်းအားတက်ပြီးတော့ဆန္ဒပြနေကြတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ရှစ်လေးလုံးတုန်းကတော့ကျွန်တော်တို့ပြနေတဲ့ခါမှာဆိုရအစိတ်တက်ကအာနာသိကိုကျွန်တော်တို့မနေနိုင်လို့ဒီကိုရောက်လာတာအခုကတော့ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့အဲ့ဒီစစ်အခုဆန္ဒပြနေတဲ့နေရာမှာရောက်နေတဲ့လူတွေကိုကျွန်တော်တို့ကအားပေးတယ်ကိုကြီးရပန်းပိုးတယ်အခုအဲ့ဒီအောင်ပွဲကိုအဆုံးဖြတ်ပေးမယ်လှုပ်ရှားမှုကဘာလှုပ်ရှားမှုလဲ CDM Civilian Disobedient Movement အဲ့ဒါကျွန်တော်တို့အားပေးရမယ်ဒီကနေဗမာပြည်မှာလည်းအဲ့ဒီအပဲဆုံးဖြတ်ပေးရလိမ့်မယ် CDM မလုပ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ရှင်းလင်းလုံးကလိုပဲသူတို့ထွက်ပြေးရလိမ့်မယ်အဲ့ဒါကြောင့်ဒီအားနဲ့ကျွန်တော်တိုက်တွန်းချင်တယ်အားမငယ်ချနဲ့ဝန်ထမ်းအားလုံး CDM ဟိုအားပေးကြပါဝန်ထမ်းဖြစ်ကနေနှုတ်ထွက်ကြပါခင်ဗျားတို့မပူပါနဲ့ခင်ဗျားတို့ထောက်ပံ့တဲ့လူတွေဗမာပြည်အများကြီးရှိတယ်ဒီမှာလည်းအများကြီးရှိတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ CDM movement ကိုတိုးတက်ဖို့ကျွန်တော်တို့ဘာလုပ်ရမလဲဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့ထောက်ပံ့ရမယ်မဟုတ်လားဟုတ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာရက်တဲ့အားလုံးကလည်းခင်ဗျားတို့ CDM movement မှာပါဝင်တဲ့လူအားပေးမယ်လို့သူတို့ကကတိပြုထားတယ်
အမေရိကန်ဆိုရတာကလည်းပဲဖြစ်အခုမှတန်း40ချပေးမယ်ဆိုတာသူတို့ပြောပြီးပြီမဟုတ်လားဘာပူစရာလုံးလဲမပူပါဘူးအဲ့ဒီတော့ကျွန်တော်ဒီမှာနောက်ဆုံးတိုက်တွန်းချင်တာကတော့ CDM movement ကပဲကျွန်တော်တို့ရဲ့ဗမာပြည်ရဲ့တိုက်ပွဲကိုဆုံးဖြတ်ပေးလိမ့်မယ်ယုံကြသလားအရေးတော်ပုံအရေးတော်ပုံယုံမတက်နဲ့ယုံမတက်နဲ့ယုံမတက်နဲ့ကျွန်တော်တို့လိုင်းစင်မှာမနေ့ဖြန်တနာရီကနေစပြီးတော့ဆန္ဒပြမှုအခုလိုပဲလုပ်မယ်ခင်ဗျားတို့အားလုံးကိုဖိတ်ခေါ်တယ် Capital မှာကျွန်တော်တို့ဆန္ဒပြမယ်အားလုံးကိုဖိတ်ခေါ်တာမနေ့ဖြန်အတွက်ကျေးဇူးတင်တယ် Thank you, Mr. Aungji, for your awesome speech. Just quick announcement. As we all know, we are still doing the pandemic, so please follow the COVID-19 guideline as much as possible. And just in case if you guys need to use the bathroom, there's a public restroom underneath this building, so you can go from there or over there. Okay? All right. So at this time, we would like to invite our Kenwood Mayor, Mr. Stephen Capley, for speech. Thank you. It's truly an honor to be with you here today. I look at all your faces and your eyes. They say the eyes are the gateway to your soul. And to see your eyes and see the concern, I just want you to know that you are not alone. You are not alone. You're part of our family. You're part of my family. I did receive a text message from Congressman Bill Huizenga, and he's with you too. And he stated that we wholly condemn the military overturning the will of the people. Amen? I just have a few words. I join with my friends who are members of the Burmese community in Kentwood and all over West Michigan, condemning the actions taken by the Myanmar military after the lawful election earlier this month. We support the election committee, who said that there was no evidence to support claims that there was widespread fraud. We join you and call on the immediate release of those detained by the military and for them to take their duly elected positions in government. We speak these words directly to those individuals who are almost 8,000 miles away. This is important to make known to all the world that what has taken place is not acceptable. The world is watching, and we will hold accountable those that would persecute the innocent, attack ethnic minorities, and jail duly elected members of government. I encourage all of us, all those who are here, all those who are not here, all those that will be listening via social media, for all of us to be vigilant concerning the affairs of our brothers and sisters here, their homeland, with our prayers, imploring the hand of God to intervene in a wonderful and powerful way, restoring peace, freedom, and justice to Burma. Just know my thoughts and prayers are with you for your loved ones and for the land of your birth. We stand in solidarity with you. We will take vigilant what is said here, and we will not forget, and will pursue justice for your homeland and for the country of Burma. Blessings to you. Thank you, Mr. Mayor. All right, I know it's cold, right?
we need to warm ourselves. So we're gonna chant. We still have the paper, right? All right, so we're gonna start with Burmese and then we're gonna do English after the Burmese, all right? All right. ကဲကျွန်တော်တို့အားလုံးစစ်အာဏာစန့်ကျင်ရေးကိုကြွေးကြော်တံကိုညီညီညာညာနဲ့တည်ဆိုကြအောင်နော်တပိုက်စစ်အောင်ချုပ်ရေးစစ်အာဏာရှင်ကြဆုံးရေးအမေသူနဲ့ဖမ်းထားသူများလွတ်ပေးရေးပြည်သူအာဏာပြန်ပေးရေးတရားမျှတလွတ်လပ်ငြိမ်းချမ်းရေးအာဏာရှင်တွေပြုတ်တော့လူငယ်တွေကလမ်းထွက်ပြီးရောက်မတန်းနဲ့ဒီမိုကရေစီရဲတော်ဘုံအားလုံးကျေးဇူးပြုပြီးလက်သုံးချောင်းထောင်ပေးကြပါအရဲတော်ဘုံ All right. Are we ready? Okay. Ready? 1, 2, 3, go. Free! Safe! What do we want? When do we want it? All right, I'm gonna say justice, and then you all say for all. Okay? Justice! I'm going to say civil and then disobedient. All right? Civil! No justice! No peace! Free! Who do we want? When do we want them? Down with! Hey, ho! The people united! The movement united! We won't give up! Thank you! Ako muna. Ko Santonek, ko Desmoro Jesu Timare. Aku akana sizenak taku ya. Tomorrow. Akana sizenak taku ya tomorrow ako Petam Buliango Pekobare. Go anene Jesu Pibiro tomorrow ya same go pata pe ko senyu pogo peko abare. Minglaba. I will now read to you all the statement of Burmese community of West Michigan on the military coups in Myanmar. We, the Burmese American community of West Michigan, strongly condemn the military coup in Myanmar. We oppose the detentions of democratically elected leader, the state councillor Daw Aung San Suu Kyi, President U Win Mint, and leaders of many political parties and civil societies all over the country. We also have deep concern about the widespread violent crackdown on peaceful protests resulting in civilians dead. In response, we demand the following: the immediate and unconditional release of all those illegally detained by the military, stop arbitrarily detentions, politically targeted intimidations, and excessive force against peaceful protesters. The military to restore civilian leaderships and defend the wills of the people of Myanmar expressed in a free will and fair elections. We appeal to the United States government and the international community to condemn the military coup in Myanmar and support the people of Myanmar in their struggle to regain democracy and freedom. Impose targeted sanctions on the coup leaders and all military-owned business and associates. Put pressures on the military leaderships by means
by any means necessary to put Myanmar back on the path of democratic transition. We firmly stand with the people of Myanmar and others who continue to stand up for the restoration of democracy and human rights in Myanmar. Thank you. Thank you, Mr. Bethel Boydlian, for reading the statement. At this time, we would like to take a moment of silence to give honor to those who fought and died for democracy. Thank you. At this time, we're going to listen to another speech from Miss Sandra Lin. She is a youth from Grand Rapids Burmese community. Let's give her a round of applause. Hello everybody, my name is Sandra Lynn. I want to start off by saying how grateful I am to have been given the opportunity to speak today. I understand that having the freedom to protest and to speak are human rights, but I think we often forget that they are also privileges that not everyone is granted. Therefore, I want to make it clear how appreciative I am that I live in a country whose constitution protects my human rights. I'm Grand Rapids born and raised and proud, but I'm also proud to call myself first-generation Burmese American. My parents immigrated to the United States in the late 90s, and I'm so grateful every day that they were brave and resilient enough to be, considering the lives of me and my 3 younger sisters before we were anything but a figment of their imagination. My parents had to live through the military coup that started in 1988, or the 8888 uprising as it is most infamously known. They were only 20-something years old, in college, and doing their best to survive a military undertaking of their home. With all this in mind, they decided to make the move to the United States. Now, 33 years later, I'm the one that is turning 20 in college and doing my best to survive a worldwide pandemic and the trials and tribulations that have come with it. It's funny how history has a tendency to repeat itself, but it is also frustrating and infuriating that people have refused to learn from history's mistakes, and now the Myanmar military has enacted another coup on the democratic government that Burmese citizens voted for. My loved ones know that I usually have a lot to say about almost everything in life, but I don't think I've ever found it so difficult to articulate my feelings and beliefs as now. But there's a first time for everything. I'm positive that many Burmese kids in similar situations to mine right now feel that too, and that they too are experiencing an overwhelming amount of difficult and confusing emotions. Personally, I feel a great deal of outrage and sadness for my parents, aunts, uncles, and anybody who has already had to live through one military coup. The fear, pain, and trauma they're going through yet again in these times is not something I can fully understand or grasp. However, not understanding those emotions does not mean I do not fully experience those emotions with them. Unfortunately for all of us, intergenerational trauma exists, and we as a Burmese community are feeling the effects of it more than ever. My parents did whatever they could to free me from the burden of a homeland in unrest. Nearly 3 decades later, I want the same for those still back home and our future generations. It's hard to feel like anything we're doing in the United States has an effect on the situation in Myanmar, but that is so far from the truth. This coup and the protests that have come of it are much different from the 1988 coup. For one, our world in 2021 is drastically different from the world of 33 years ago. Globalization has completely changed the landscape, and we now have the power to use our voices and spread information instantaneously. That changes everything. The sanctions
that President Joe Biden has already imposed against the horrific actions of the Myanmar military generals is some proof of the power that our voices hold. So while we certainly have ample work ahead of us, let us recognize how much we have already accomplished and let that motivate us to continue our challenging but necessary work. I urge everyone here today to do all you can to defend democracy in Myanmar. The leaders of the National League for Democracy, who are under arrest, were fairly elected to their positions back in the November 2020 elections, and it is the military's responsibility to respect this vote, honor our people's voices, and step down. I wholeheartedly condemn the actions of the Myanmar military. To commit these levels of violence and atrocities is cruel during regular times, but it is especially evil amidst a worldwide pandemic. 8,302 miles. That is how far away the Independence Monument in Yangon, Myanmar is from where we stand here in Calder Plaza. It's no exaggeration to call this quite the far distance, but as long as we remember that this existing distance is only physical and does not bind us to inaction, the Myanmar military cannot win. We're all worried that we are seeing a violent and painful history repeating itself, but we cannot give up hope or stop fighting. If these past few weeks have shown us anything, it is that Burmese people can come together as a united front in support of democracy in our homeland, no matter the distance. I saw Aung San Suu Kyi speak when I was young, and I still remember her intelligent aura radiating off the stage. I want to leave you all with the wise words she voiced in her book, Freedom for Fear, that once again accurately apply to our country. Within a system which denies the existence of basic human rights, fear tends to be the order of the day. Fear of imprisonment, fear of torture, fear of death, fear of losing friends, family, property, or means of livelihood, fear of poverty, fear of isolation, fear of failure. A most insidious form of fear is that which masquerades as common sense or even wisdom, condemning as foolish, reckless, insignificant, or futile the small daily acts of courage which help to preserve man's self-respect and inherent human dignity. It is not easy for a people conditioned by fear under the iron rule of the principle that might is right to free themselves from the enervating miasma of fear. Yet even under the most crushing machinery, courage rises up again and again. For fear is not the natural state of civilized man. Thank you. Thank you so much to Nima Alexander, New Zealand. And I hope that the youth that are around here now, we get some encouragement from her. Not as a sin the Kuya tomorrow, because sometimes we're singing for the Laya Vida Mazagata for Abare. ဟုတ်ပဲကျွန်တော်နာမည်ကတော့ကိုတိုင်းခမ်းပါကချင်ပြည်နယ်မိုးညင်းခရိုင်ကအင်းတော်ကြီးမှာနေပါတယ်ဟိုရင်တော့ကကျွန်တော်တို့ပေါ့နော်အခုလာတဲ့အကြောင်းရင်းကတော့အားလုံးရင်ထဲမှာခံစားချက်အတူတူပဲရှိမှာပါကျွန်တော်တို့ကစစ်အစိုးရကိုမကြိုက်လို့ဒီမှာဆန္ဒဖော်ထုတ်ရခြင်းဖြစ်တယ်အားလုံးကျွန်တော်တို့ကခံစားချက်အတူတူပဲအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့စစ်အာဏာရှင်လက်ထက်တုန်းကဆိုးရခဲ့ပုံလေးတွေပြောကြမယ်နော်ကျွန်တော်တို့မိုးညင်းလန်းဆိုတော့အင်မတန်ကိုစုပ်ပြတ်တတ်တဲ့နေရာကြီးအင်းတော်ကြီးလန်းဆိုလည်းဒီတိုင်းပဲဆိုင်းတော်ဖားကန့်လန်းနေဆိုရင်သူတို့ပတ်စံပဲယူရတယ်စစ်အစိုးရကလန်းဆိုလုံးဝမကောင်းဘူးအခုဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီသူအစိုးရတက်လာတယ်လမ်းတွေဖောက်ထားတဲ့ကက်ကုန်ကက်လမ်းတွေပဲမိတွေဆိုရင်လည်းရွာတိုင်းကိုရနေပြီဒီညပြောလို့မထုံနေဘူးစစ်အာဏာသိမ်းလိုက်ပြီကျွန်တော်ဟက်ပေါ့ကြီးနေတော့ဘယ်တော့ခံစားရလဲဆိုတော့လေနော်အရင်တော့စစ်လက်တက်တော့ကဆိုရင်ကျွန်တော်တို့လေယာလွတ်အပ်ပြီးသွားတယ်လမ်းဖောက်ပါဖောက်အကုန်လုံးပဲအခုအစိုးရဒီသူအစိုးရတက်လာတယ်တောင်စားစုကြီးဖြစ်မှာဝန်ကြီးမမှန်ဘူးဆိုသူမမှန်ဘူးဆိုသူ့ကိုပြောလို့ရတဲ့ခေတ်အခုစစ်အာဏာသိမ်းလိုက်တဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော်တို့ကဘာလုပ်လဲဆို10မှုတော့ကြောက်ရတဲ့ခေတ်ပြန်ရောက်သွားပြီအားလုံးဒီတိုင်းပဲအဲ့ဒါကြောင့်မို့အခုကျွန်တော်တို့အစိုးရကိုကျွန်တော်တို့ကဘာလုပ်ကြလဲဆိုတော့ခါကျတော့မကြောက်တဲ့ဘဝကနေအခုကြောက်တဲ့ဘဝကိုပြန်ရောက်သွားပြီအားလုံးကျွန်တော်တို့စုစည်းနဲ့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ရဲ့ခံကျင်တဲ့ခံစားချက်တွေကိုပေါ်ပြဖို့အားလုံးလာကြတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မို့ကျွန်တော်တို့အခုဘဝကြီးမှာကျွန်တော်တို့တိုင်းနာပေါင်းစုံနေနော်ကချင်ကျွန်တော်တို့ KIA ဆိုရင်လည်းပြောတယ်ကျွန်တော်တို့ပြည်သူတွေကချင်ပြည်နယ်ရှိတဲ့ပြည်သူတွေစီးပါလာရင်သူတို့ပြည်သူဘုတ်ကိုကာကွယ်ဖို့ပြီးတော့ KNU တို့ကျွန်တော်ရှမ်းတို့အကုန်လုံးဒီတိုင်းပေါ့နော်အဲ့ဒါလည်းအားရတယ်ဒါပေမဲ့လို့တာမလို့ကတော့ဒါတော့သူတို့ကဏ္ဍပေါ့အခုကျွန်တော်တို့ဒီမှာဘဝကြီးမှာအခုအစိုးရရဲ့သူရဲ့ CDM လုတ်ဆောင်ချက်တွေအားကောင်းတယ်ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒါလည်းအခု
ကိုအောင်စီရလို့အဖွဲ့တွေပတ်စံနေထည့်နေကြတယ်အခုမှကျွန်တော် online နဲ့လူနေကြတယ်အကုန်လုံးကျွန်တော်တို့ဒီထဲမှာရှိတဲ့လူတစ်ချက်တစ်ပြားနေ냐မဆိုအကုန်လုံးဝိုင်းမှလူပေးကြပါဒီဟာကိုအောင်မြင်သွားတဲ့ခါမှာအစိုးရကြီးရဲ့သူတို့ရဲ့လုံဆောင်ချက်တွေကိုတခါတည်းကိုချက်တောင်းဖြစ်သွားတဲ့ခါကျမှသူတို့ဘာလုပ်လို့မရမှာဖြစ်မယ်ဒါမှမဟုတ်မင်းအောင်လိုင်းကတော့မရဘူးသူတို့ပြောတယ်တစ်နှစ်အတွင်းပဲအာဏာသိမ်းမယ်ကျွန်တော်တို့ကတိတ်မထင်ဘူးဒီကောင်လေးဒီတိုင်းပဲဆက်ပြီးကင်သွားမယ့်အချိန်တွေမှာရှိတယ်လူလိမ့်နေပဲအကုန်လုံးကျွန်တော်တို့တည်ရမှာဆိုတည့်တဲ့အတိုင်းပဲအားချောင်းတို့တွေမူကြီးစေဝါတအားပေါ်တယ်ဟုတ်တယ်အခုစစ်ဆိုးရလက်တဲ့ဆိုပုံဆိုးမှာပဲကဲစစ်ဆိုးရလုံးရှိရေးရမို့အောင်ရည်အောင်ဆန်းစုကြည်လွတ်မြောက်ပါစေအားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာကဲကျွန်တော်တို့ကိုကြီးကိုဆိုင်ကန်းကိုလည်းအထူးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကဲကျွန်တော်တို့တိုင်းရင်းသားညီကိုမောင်နှမများဆေးအာနာစန့်ကျင်ရေးကြွေးကြော်တံကိုညီညာနဲ့ကြိုင်းသူစကြပါစို့နော်သပိုက်ဆေးအောင်ကြောရေးဆေးအာနာရှင်ကြဆောင်ရေးအမေစုနဲ့ဖန်သားသူများလွတ်ပေးရေးဒီသူအာနာပြန်ပေးရေးတရားမြတ်တဲ့လွတ်လပ်ငြိမ်းချမ်းရေးအာနာရှင်တို့ပြုတ်တော့လူငယ်တွေကလမ်းထွက်ပြီးရောက်မတဲ့နဲ့ဒီမိုကရေစီရဲတော်ဘုံကျေးဇူးပြုပြီးလက်သုံးချောင်းထောင်ပေးပါအရဲတော်ဘုံအားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ် All right, guys, let's do it again, okay?